figé dans sa mue de granit. L'ange hume les toiles ardoises, fouette le vent de la girouette qui le dépose au port corsaire. Il y a là une sirène, à l'œil vert, tout émaillé. Un toit de vagues, à ses pieds, va et vient et ruisselle par degrés. L'ange est posté sur un épi de fêtage, à motif de genêt. Il fait le guet sur sa faïence vernissée. Il salive, à l'œil qui frise. La sirène n'est pas asexuée. En bas, les masques des cordages éclaboussent les quais. Les mâts violets ont la splendeur des coques entrevues au présalé. Un bateau penche, sonne un départ. Haute marée. L'ange hume les humeurs matinales de l'église flegmatique. Sûr, encens, s'égaye soudain en avisant un manège de bois. C'est le déambulatoire qui commence à s'animer et le fait virevolter sur les chines des chimères. L'ange renverse la tête, la lumière gicle sur les murs et le corps de la sirène s'imprime sur les voûtes bleu ciel. On entend des pépiments d'oiseaux non référencés. L'orgue primé lance sa musique de roulement de tambour. Le spectacle sous chapiteau peut commencer. L'ange est au-dessus de l'autel, sur une arcade de bois sculpté, comme sur un trapèze. Il mesure la distance entre les piliers de granit, rabat ses ailes, puis s'élance sans un bruit. On voit une fleur de lotus blanche. C'est l'ange qui mange le paysage en gourmet. Les lourdes chevelures des cordages accrochent au quai des couleurs primitives. Il y a dans l'eau des boules oranges qui font un semis d'étoiles. L'ange fait un vœu. À l'instant, la sirène lance un de ses signaux gracieux. Les vagues s'emballent. Le vent met une musique contemporaine pour les bateaux porteurs de rêves affranchis. L'ange a quitté l'estran, a pris le grand large. Des petits coups dans les ailes, 2-3 tatouages, quelques travers aussi. On dit que c'est commun chez l'espèce humaine. Il est au fond de l'océan, dans le hors-temps du temps, et très vivant dans sa fièvre amoureuse. La sirène ne reçoit plus rue de la Bonne Mère. Elle s'est mise à lire de la poésie de Prévert et récite un fatras de poèmes à l'ange conquis. Et tous deux, unis dans le silence pélagique, souvent lèvent un verre à la santé de Prévert. Bravo. À ta santé, Jacques. Et même si tu es mort, à ton rêve éveillé.